Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Murad Gile bout dini manúic asé, nuás eçe fori féle. Nuásor niyot baindó, bag uggúa muúntu dekódde óile, ehón hál ki? Ki nuás báñiba naki bak loraiba naki nize dháiba? Diya kuluf fori zaiba goi sulat. Kiyal gora foribó de, zodi se bak deikkó de ya, tuáñr uzu báñgi giyói de óile, ar de honó nuás báñga no forer. Keén? Bak deikkó de ya, tuáñr uzu báñgi giyói de óile, ar nuás báñga no forer, nuás eén udda báñga. Ó Ruáingga koum ókkol, yián zani loiya. Zeéñtte mok deikkó, héeñtte tuáñr uzu báñgi giyói de óile tuáñtte nuás báñga. Tuáñr muúntu militeri deikkó, tuáñtte uzu báñgi giyói de óile tuáñr nuás báñga. Tuñí muúntu asé de hían zendila gorí faro, héndila gorí sámna goró, yiáne sobse betar de. Húni giyé tuáñre sáñt dibó, eén goríbo, héen goríbo, oón goríbo, bodda aibó, kúilla aibó, na.